Wachungane na utaratibu vizuri, maana tulitanguliza kusema ya kwamba hii ni harusi ya watengenezaji, na tunapokuwa katika mikutano yetu tunajitahidi sana kuwa na utaratibu. Utaratibu ni kitu cha muhimu sana. Wanaokuwa na matelefoni wasizuie wakati wanapotamani kuchukua picha. Ni lazima tuwe na utaratibu. Kwa wale ambao wanakuja sasa hivi, naingilia tangazo ya kwamba nafasi ya kujisaidia choo kwa wamama ni sehemu hii ya hapa nyuma, hapo mkono wa kushoto kuna choo ya wamama hapa, na watoto na wababa nao watajisaidia sehemu ile ya mbele pembeni ya eskalier, ili mlango kidogo pale choo ya wababa. Tangazo hili linasikika. Sisi wote tuko hapa kwa kungoja bibi harusi ambaye tayari bwana harusi anaenda kumchukua, na maana ya taratibu tuangalie namna gani bibi harusi anakuja, kwa sababu muda mrefu tumekaa mahali hapa tukiburudika, tunajua habari ya kungoja bibi harusi, lakini
Petit. O telefone kuingia nibe. Igira hija hapo ndikurubu mukamera na Ajayamba imyenda yera ho ingara gatuka Ajayamba imyenda yera ho ingara gatuka Umuperi itegure tuge tusanganiru mugewe Umuperi itegure tuge tusanganiru mugewe Agenda kishikapa Shanda izo foenda zibaka. Kwa iki? Ati bukene mfotora kamera yawe egera imbere mbezo. Kama umeshafunga njia.